Hoş geldiniz. Yusuf Hatuk, Hatku sülalesindenim. Ankara Фыкъеблагъэ. Юсуф Хьэтыкъу Хьэткъуэ лъэпкъым сыщыщщ, Анкара Адыгэ Хасэм сритхьэмадэщ. Хьэтай Рейхьанлы районым щыщщ, Хьэтай къалэ. Kuruldu. Bugüne kadar faaliyetlerini sürdürmektedir. Dönem dönem Türkiye'deki Мы хасэр минрэ щибгъурэ щищӏрэ зы гъэм яухуащ, абы лъандэм долажьэ. Faaliyetlerine ara vermeden devam etmektedir. Bugün günümüze geldiğimiz Зэзэмызэ къэралым и унафэкӏэ къэхъукъащӏэхэм теухуауэ зэхуащӏам илъэс бжанэкӏэ, илъэситӏ хуэдиз. Ana dil kurslarımız, Çerkez el sanatları kurslarımız, Бзэ курс диӏэщ. Müzik kurslarımız, Адыгэ хуэӏухуэщӏэхэр абыми, мис апхуэдэ курсхэр. Çalışmalarımız. Onun haricinde çocuklara Абы нэмыщӏ театр, спектакль, цӏыкӏухэм, сабий цӏыкӏухэм теухуауэ Эльбрус къэфакӏуэ гуп, мис апхуэдэхэр щӏалэгъуалэхэм дей хуэдэу. Bir ekibimiz var. Onun haricinde pazartesi günleri burada büyüklerimiz Абы нэмыщӏ блыщхьэ махуэхэм Кавказ гупэр жиӏэу гъуэж махуэхэми тӏэкӏу нэхъ щӏалэгъуалэм хуэгъэзауэ апхуэдэ курсхэр диӏэщ. Biraz daha yaş olarak gençlere hitap ediyor. Хущӏэмыхьэхэм теухуауикӏ апхуэдэу курс диӏэщ. Ayıramayanların oyun öğrenmek için geldikleri bir ekip Nartıcı ekibimizde. Onun haricinde Итӏанэ тхьэмахуэ къэсыху мэрем махуэм зэхэс пшыхь зыхыдоухуэр. Zekes gecesi yapılmaktadır. Абы иужькӏэ kodlama жыхуэтӏэм хуэдэ Onun haricinde программ ӏуэхухэрикӏ апхуэдэ дерсхэрикӏ идогъэкӏуэкӏ. Абы иужькӏэ сыт тхуэщӏэну щытымикӏ апхуэдэ ябгъэдыдолъхьэ курс къызэӏудох. Yapabildiğimiz bütün etkinlikleri, faaliyetleri derneğimizde yapmaya gayret ediyoruz. Итӏанэ сурэтыщӏхэм теухуауэ пшыхь зыдогъэхуэж. Ressamlarımızla beraber bir sergi Дэ ди щэнхабзэр дэ ди ужь къакӏуэ щӏэблэм ялъэӏэсыну абы долэжь. Kültürümüzü bizden sonra Щӏыбым щыӏэхэмикӏ, дэ мыадыгэу щыт цӏыхубэхэмикӏ, ахэми закъедгъэцӏыхуну ахэмикӏ ӏэджэ яхуэгъэзауэ дощӏ. Tanıtmak için elimizden ne geliyorsa hep birlikte buradaki dernekteki üyelerimizle birlikte çalışıyoruz. Нобэхэм зи хъыбар къэхъукъащӏэ щыӏэр минитӏрэ пщӏы гъэм Ени Махьэлэ хэгъэгум дежым щаухуа мы Адыгэ Хасэр, хасэм и щӏапӏэр апхуэдэу Чанкая мэрым, мэр лэжьапӏэм апхуэдэу щӏапӏэр къыдатауэ. Alım aşamasıyla geçtiği için Къапщтэу илъэсипщӏ хъуауэ абдежым дэ ди мис мы хасэ унэм дыщолажьэ, ди ӏуэхухэр апхуэдэу дощӏ. Daha sonra 2013 yılında bir inşaat süreciyle başlayan Yaşamkent sosyal tesislerimiz Ankara Çerkez Зэрыжысӏащи, адыгэу щымыт адрей лъэпкъхэмикӏ дыкъацӏыхуну апхуэдэ лэжьыгъэ диӏэщ. Himayemizde orada faaliyetler Цӏыкӏухэр цӏыкӏухэм щхьэпэ къащохъу мыр. Sosyal tesislerimizde Дэтхэнэ зыри щэнхабзэм теухуауэ ар дгъэпсэуну, ар тхъумэну аращ. Oldu, dil kurslarımız oldu, dans kurslarımız Нобэ дыкъыздэсар Чанкая беледие жыхуэтӏэ мэрым теухуауэ проблемэ гуэр диӏащ. Hep beraber Ар къызыхэкӏар sosyal Чанкая мэрым иджы яхуейщ мы унэр тӏууэ ягуэшу, аткӏэ-мыткӏэ нэгъуэщӏхэми иратыну eğlenceleri, яхуейщ. Partilerini, her şeyi Зыгуэрхэм бэджэнду, фэтэру сэ сщӏэрэ апхуэдэу birçok şeyi ар дэ зэрыдмыдэнур, апхуэдэ ӏуэхум зэрыхэдмыгъэхьэнухэр пыухыкӏауэ яжетӏащ. Bir sıkıntı mevcut. Bu Yaşamkent'le ilgili sıkıntımız şuradan kaynaklanıyor. Абы иужькӏэ мы хэгъэгум, Чанкая хэгъэгум и губернаторым и унафэкӏэ мы хасэр фыунэщӏыну фыщӏэдгъэкӏыжынущ, жаӏэри кӏэщӏу жыпӏэм. İkiye böldükten sonra da yukarı Апхуэдэу иужь итащ блыщхьэ махуэм дэ ди цӏыху псори дызэхуэсри, мыбы цӏыху щищым нэсыху, цӏыху щиплӏым нэсыхукӏэ дызэхуэсри, мыбдежым митинг щедгъэкӏуэкӏащ. Etmeyeceğimizi Мы щӏэгъэкӏыжын ӏуэхур ӏуедгъэхыжащ, дыщӏагъэкӏыжыну апхуэдэу иужь зэримытынур едгъэщӏащ. İstedik belediye tarafından. Абы иужькӏэ медиа гъэнэӏуэныгъэ тщӏащ дэ дахэ цӏыкӏум хуэдэу цӏыхубэм. Daha sonra Абы иужькӏэ дэ мыбы дызэрыхущӏэкъунур, сыт хуэдэ хьэкъ диӏэу щытми, ди хьэкъыр зэрытхъумэжынур. Апхуэдэу абы иужькӏэ зэхуэс тщӏыну, зы ӏэнэм дыщытӏысыну, абы дытепсэлъыхьыну. Мэрым и лъэныкъуэкӏэ щыӏэхэрикӏ дэрикӏ дызыбгъэдэтӏысхьэу мы ӏуэхум дытепсэлъыхьыну ахуэдэу щытщ. Yürütmeye durdurma kararı aldık. Зы проблем къыхедымыгъэкӏыну нэхъыфӏ зэрытщӏынум щхьэкӏэ дэ ди гурэ ди псэкӏэ делэжьынущ. Ama bitmiş bir süreç değil bu tabii ki de. Комиссион Biz orada дыухащ. açıklamamızı da yaptık. Итӏанэ аргуэр Bir süreç değil. комиссэ дыухащ. Hukuksal anlamda Ахэрикӏ абы хэтыну, мы ӏуэхур дыкӏэлъыплъыну. ilgili mücadelemizi devam ettiriyoruz. Нобэ дыкъызнэсар Planda belediye кӏэщӏу мис мы беледие жыхуэтӏэ мэр masası kuruldu. зезыгъакӏуэ я унафэщӏхэмрэ дэрэ дызыбгъэдэтӏысу мы ӏуэхур зэрытщӏынум зэфӏэтхыну. Lerimizi, belediye Аращ зэрыщытыр. görüşeceğiz. Хасэм и ӏуэху къемыкӏуну, дэ дигу иримыхьыну зы ӏуэху хедымыгъэхьэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэ мыр ӏэмал имыӏэу хъуну ӏуэхущ. Абдежыр сыт щхьэкӏэ жыпӏэ мы унэр адыгэм Анкара дэс адыгэхэм я ахъшэкӏэ, аткӏэ нэгъуэщӏ хамэ къэралхэми Урдуни, Алманиейкӏ, ахэмкӏэкӏ псапащӏэ цӏыхухэм къагъэхьа ахъшэмкӏэ. Çalışmalarımız Ахуэдэу зэрытщӏар дэ ди адыгэм кӏэ ящӏауэ аращ мыр. Амыхъукӏэ къэралым и ахъшэ гуэри мыбы къагъэкӏуаӏым, къэралым и ахъшэ зыри хэлъкъым мыбы. bir masaya oturacağız ve biraz önce bahsettiğim gibi derneğimiz Минитӏрэ пщыкӏутхухэм ахуэдэу псори дыухи щӏэддзащ. Görüşmeler Абы къыщӏэдзауэ нобэм къэсхункӏэрэ ӏуэху куэд, ӏуэху дахэ куэд тщӏащ дэ. Dernek lehine dernek Абы щхьэкӏэ пандемием щыгъуэ илъэситӏ хуэдэ зыгуэркӏэ зэхуэщӏауэ щытащ. Абы иужькӏэ куэд дэмыкӏыу çünkü orası итӏанэ Тыркум къыщыхъуа мы щӏы хъеишхуэм щхьэкӏэ Ankara Çerkez абы щхьэкӏэ тӏэкӏурэ ӏэмал имыӏэу зэхуэщӏауэ щытащ. tüm diasporadaki Ауэ иджыри дэ щӏы хъейм къелахэм, абы щхьэкӏэ гузэвэгъуэ ихуахэм дадэӏэпыкъуащ. Gönderilen Щӏы хъейм гузэвэгъуэ хэхуахэм дадэӏэпыкъуащ, жызыӏа цӏыхухэм унэ лъащӏэ хуэдэу сэ сщӏэрэ, мис ахуэдэ зыгуэр къащэхуу, ахэр къыхуэщэхуа, мис ахэм дадэӏэпыкъуу, ар модрейхэм ялъэдгъэӏэсу. Larla, verdikleri paralarla Сытми, сыт и лъэныкъуэкӏэ дыздэӏэпыкъуу 2000 дыдэӏэпыкъуащ. Faaliyete girdi. Итӏанэ къапщтэу щытым мы хасэ унэр Тырку псор къапщтэу щытым адыгэхэм иратауэ мыхуэдэу Girmekteyiz. зы щӏапӏэ, щӏапӏэращ абы къыдатар унэр дэ тетщӏыхьыжами. 2,5 sene bir kapanma Мыдрей къэнар дэтхэнэ зырикӏ Анкара адыгэ хасэмрэ Анкара дэс адыгэхэмрэ хасэм хэт адыгэхэм мис ахэм я гуащӏэкӏэ мыткӏэ хасэ унэм и мызакъуэ абы и бжэӏупэти сэ сщӏэрэ дэтхэнэ зыри пейзаж и лъэныкъуэкӏэ, спорт и лъэныкъуэкӏэ псори псори ахуэдэу дэ адыгэхэм тщӏыжауэ аращ. Daha sonra evler bulmaları konusunda yardımcı olduk, destek verdik. Мыдрей ӏуэхур дэнэ нэсын иджыпсту тщӏэркъым, ауэ Yardımda bulunmak дэ мыр къэдлэжьыну дэ дейуэ къэнэнущ мыр. verdikleri kanepe Дэ адыгэхэр хэкум дыкъикӏауэ минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏыгъэм дыкъихауэ абы драцӏыхущ. Bina değil, orada Дэ куэд дгъэващ. Dayanışma Догугъэ дэри дэ ди ужькӏэ къыдэкӏуэтеин щӏэблэм мы ӏуэхур дахэу ящӏэну, ипэкӏэ ягъэкӏуэтэну. Yere verilmiş Дэ дауэ ди нэхъыжьхэм абы я щӏыбагъ иту дызэрыкӏуа дыкӏуащи, bina verilmiş. ди ужькӏэ къэкӏуэну щӏэблэр дэ ди ужь иту ахуэдэу къэкӏуэну, адыгэу дыкъэнэжыну кӏэщӏу жыпӏэм. Park yapılması, üstündeki tesisin komple her şeyini Ankara Çerkez Derneği ve Мы хасэм сытым дейкӏ ищӏэр, и планыр щэнхабзэр хъумэн, olmadan yapıldı. адыгэу дыкъэнэжын, дэ къытщымыщ адрей лъэпкъхэмикӏ, ахэмикӏ ди щэнхабзэ дахэр, ди лэжьыгъэхэр едгъэлъагъуу. Bunda Ахуэдэщ мыбдежыр къапщтэу щытым, ауэ зы унэ къудейӏым мыбы и кӏуэцӏым хъугъуэфӏыгъуэ куэд щокӏуэкӏ, мыр лъапӏэщ дэ ди дежкӏэ. Biz de şu an bilmiyoruz. А дахагъэр дэ ди ужькӏэ къакӏуэ щӏэблэмикӏ я пащхьэ итлъхьэжыну аращ. Догугъэр дяпэкӏэ мы ӏуэхур ипэкӏэ кӏуэтэну, нэхърэ нэхъыфӏ хъуну. Zorluklar içinde bugünlere geldik. Диаспорэ псомикӏ, псори ахуэдэу дэнэ зы адыгэ щыӏэу щытымикӏ, нэхъыбэ дыхъуну, нэхъыфӏ дыхъуну, ипэкӏэ дыкӏуэтэну, дызыкъуэту ахуэдэу догугъэ. Sonsuza kadar ilelebet muhafaza ederler ve bizim Алыхьым псори къихъумэ, ауэ адыгэр нэхърэ нэхъыбэрэ дыкъихъумэ. Arkamızdan giderek Нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу дэ ди ужькӏэ къэкӏуэнухэмикӏ, yapılan и кӏэм нэсхункӏэрэ дэ ди хьэкъыр яхъумэу ипэкӏэ ягъэкӏуэтэну догугъэ, апхуэдэу сэрикӏ сыгугъэнущ, апхуэдэу сохъуахъуэ. Derneğin her zaman planları kültürü yaşatmak, Дэ мыбы цӏыху хэтыр Анкара щӏэтхыкӏауэ щӏэтыр цӏыху 100 000-щым нэсынкӏэ хэтщ, ауэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къикӏауэ мыбы хэтари хамэ къэралым и хэкумикӏ мыбы хэтари къэбджым 100 000-плӏым нэблагъэу апхуэдэщ. Адыгэу Тыркум щыпсэур нобэ 2.5 мелуан, 2.2 мелуаным нэблагъэу апхуэдэу цӏыху щыӏэщ. Ruhunu bizden sonrakilere de yansıtabilme hedefimiz var. Umarım bu hedef doğrultusunda da çalışmalarımız Щӏалэгъуалэ комиссие диӏэщ, ахэрикӏ апхуэдэ къабзэу uğramadan devam eder. Hep beraber burada мис мы лъыкӏуэтыгъуэныгъэ зэманхэмикӏ дахэ дыдэу мэлажьэхэ. Beraber sadece bu Türkiye'de değil, Куэд ящӏэну dünyadaki nerede я мурадщ, Тхьэм жиӏэм. Hep beraber Проект дахэхэр къызэрагъэпэщ. Ve muvaffak oluruz. Сэ си фӏэщ мэхъу ди щӏалэгъуалэм куэд яхузэфӏэкӏыну. Цӏыхубзхэм теухуауэ комиссие диӏэхэщ. Зэрыфщӏэщи, цӏыхубзыр зыхыхьа ӏуэхур нэхъ дахэ ещӏ, нэхъыфӏ мэхъу. Diyoruz biz. Umarım biraz önce dediğim gibi bizden sonraki nesiller de toplum Дэ ди цӏыхубэм куэд халъхьэну ди цӏыхубзхэм дащогугъ. Hakkımızı Аращи, ахэр зыхэт ӏуэхур сытым дейкӏ нэхъыфӏ мэхъу, нэхъыфӏ хъунущ. Veririz. Псори дызщӏыгъуу, цӏыхубзи цӏыхухъуи псори дызхэту, мис апхуэдэу дылэжьэну, фӏы гуэрхэр тщӏэну догугъэ. Ankara'da Щӏалэгъуалэрикӏ, цӏыхубзикӏ, хасэм хэтхэрикӏ псори дызщӏыгъуу, дызкъуэту, тырку псорикӏ, псори дызщӏыгъуу, адыгэ псор мис апхуэдэу дыздэлэжьэну, ди гъащӏэр апхуэдэу етхьэкӏыну, апхуэдэу ди гугъэщ. Сэ жысӏэнур апхуэдизщ.